Halo guys, balik lagi di YouTube channel ini ya. Nah, di video kali ini gue pengen ngebahas tuntas knalpot Filan MV1. Nah, MV1 ini udah gue pakai lama banget ya. Ini adalah MV1 Purple Edition yang modelnya seperti titanium, padahal ini stainless, dan end cap-nya dia karbon twill seperti yang di motif-motif motor gue yang lain. Karbon-karbonannya sama persis. Nah, MV1 Purple Edition ini bakal gue bahas tuntas dari segi looks-nya, suaranya, bakal gue pure sound juga seperti biasa ya. Kalau memang subscriber lama gue pasti tahu kalau misalnya gue bahas knalpot pasti akan ada pure soundnya sambil jalan gitu. Nah, sebelum kita bahas knalpot si Purple Edition ini, gue bakal unboxing dulu atau ngebuka dulu Filan yang sana. Ini juga sama MV1 tapi yang Silver Edition, headernya blue. Jadi bakal gue copot dan pasang. Yang ini khusus non DB killer, yang di sana yang dipasang DB killernya. Gitu guys. Cuma video ini bakal gue lanjut besok karena hujan dan sudah mau maghrib juga. Untuk di hari ini kita mau unboxing dulu aja. Untuk bongkarnya, untuk bahas detailnya kita bahas besok ya. Let's go, kita unboxing dulu. Seperti biasa ya, Filan itu kalau misalnya kirim pasti packagingnya akan seperti ini. Ini ada kardusnya dan dilapisi plastik lagi, jadi pasti aman, nggak bakal kehujanan juga. So, kita bongkar aja. Ini kalau gua white pasti akan lebih jelek karena low light gitu loh. Tuh, ya lumayan lah ya. Apa kita white aja. Nah, saat dibuka dalamnya seperti ini. Ini pipe-nya. Ini pipe-nya blue apa purple ya ini ya? Kurang tahu juga nih gue, ini kayaknya kayak purple tapi apa blue ini? Nggak ngerti juga, ya udahlah ya. Pipe-nya sama persis. Nah, ini untuk silencernya. Dia pasti dilindungi nih, si bracketnya dilindungi sama bubble wrap lagi. Dan dalamnya juga dikardusin lagi guys, gitu. Ini kita bongkar dulu ya kardusnya ya. Oke, ini udah gua buka. Di bubble wrap lagi dalamnya ya, si silencernya nih. Nah, kalian udah lihat, kalian sudah bisa lihat nih, silver gitu bentukannya. Kita bongkar lagi aja dulu. Langsung kita bongkar aja. Memang tiada dua. Ini juga end cap-nya carbon twill ya. Ih, gila cakep banget cuy. Lebih simple ya yang ini ya. Kalian bisa lihat lebih asik bentukannya gitu. Ini kita buka dulu ya plastiknya ya. Oke guys, kita lanjut nih ya. Udah pagi nih. Nah, ini adalah Filan MV1 Purple Edition yang sudah terpasang di bone ya, di motor X-Max gua. Ini gue bakal ukur ukuran ini nih, si inlet ya bahasanya ya. Ininya ukuran ini, ukuran ininya, sama ukuran header dalamnya ini. Kalau yang dalam gue nggak bisa ngukur, paling gue pakai pipanya yang si MV1 Silver ini. Harusnya sih sama ya, ntar kita ukur aja. Gue bakal ngukur yang ini dulu nih, si header sama silencernya. Baru nanti ini kita copot, kita ukur juga header sama silencernya. Kalau sama kan berarti ya speknya sama gitu loh. Jadi tinggal tes rate aja nanti gitu. Nah, untuk Filan MV1 ini untuk X-Max connected ya. Dia sudah tersedia lubang si lambdanya nih di sini. Untuk headernya seperti itu ya, langsung masuk ke dalam. Tapi di sini kayak ada dua ukuran. Ini ukuran pertama, ini ukuran kedua, agak lebih lebar nih di sini nih. Nah, di sini lebar lagi, di sini lebar lagi, baru masuk ke silencernya gitu. Kayaknya ukuran ini sama ini mungkin gedean ini. Coba ntar kita ukur aja. Nah, setiap pembelian Filan kalian bisa langsung dapat pairnya juga, jadi aman, tinggal pakai aja. Di sini ada logonya, ada logonya juga. Jadi sudah pasti original. Untuk end cap-nya kalian bisa request. Ini gue pakai yang twill, kalian bisa request yang lain. Mau forge, mau karbon apa juga bisa gitu. Dan untuk ini pegangannya atas bawah ya. Di sini sama di sini. Dan yang gue suka itu dia bukan di tengah-tengah sini loh guys. Ini kalian bisa lihat ya. Nah, dia bukan di tengah-tengah sini. Jadi dia agak ke dalam gitu loh. Jadi kalau misal dari sisi sebelah sini
Jadi kayaknya kayak rapih gitu aja lah, nggak nongol di sini gitu. Sama yang ini juga agak ke dalam gitu loh. Cakep banget. Ini PNP. Ini yang gue mau ukur yang silver dulu aja lah ya, biar enak, biar bisa ngebandingin ketika nanti yang purple sudah dibuka gitu. Langsung aja kita ukur yuk. Yang pertama ukuran headernya ya. Ini header yang ke mesin. Ini kita lihat nih. Ini udah mentok banget nih ya gue nih. Udah tengah-tengah juga udah mentok. Kita lihat. Ini di 2,9 cm lah ya, atau 29 mm. Ini untuk yang di headernya ya. Kita lihat header yang ujung yang mau ke silencer ya. Kita matiin juga. Ini udah tengah-tengah nih. Kalian lihat ya. Ini gua ngerekam sendiri jadi ya udah apa adanya aja. Nih. Ini di tengah-tengah udah pas. Kita angkat. Ini di 4,7 lah ya. 4,7 atau 4,8 atau 48 mm untuk si headernya. Sedangkan untuk ujung silencernya nih, yang ini kita masukin juga. Ini sudah di tengah-tengah ya. Kencengin dulu. Nah ini ukurannya 51. Tuh kalian bisa lihat yang 0 itu loh. Ini 51 atau 5,1 cm atau 51 mm. Dan untuk output keluarnya, ini kalau pakai output keluarnya ini berarti yang itu ya, yang tengah-tengah sana ya. Coba ya kita ukur ya. Sebenarnya ini agak susah karena ini DB killernya nih, bukan dikena besi yang di dalamnya. Untuk output luarnya gue bakal ukur yang sana aja lah ya. Coba kita ukur dulu yang sebelah sana. Nih, kita ukur yang sebelah sini. Sekitar segini nih. Ini susah nih, kayaknya dia miring-miring gitu jadi kayak nggak rata. Kita ukur aja. Di sini kenanya adalah 5,3 cm atau 53 mm. Mantap. Ntar yang ini bakal gue ukur lagi. Kalau yang tadi di silver kan sudah 51 ya inletnya ini. Gitu guys. Jika kalian beli Filan yang kemarin gue udah bilang ya perlengkapannya apa aja, kalian bisa lihat di menit sebelumnya sudah gue kasih unjuk juga, atau di video sebelumnya yang pas gue unboxing si purple ini juga ada. Nah, tanpa kelamaan ini bakal gue nyalain aja dalam kondisi diam dulu ya. Untuk perlengkapannya tadi juga udah gue bahas, semuanya juga udah gue bahas. Ini dapat DB killer yang silver, masih terpasang DB killernya. Ini dia DB killernya. Nah, ini baut buat DB killernya ditutupin karet ya, jadi aman. Kalau tanpa DB yang tadi kita ukur juga bolongannya sebesar ini. Nah, ini bolongan DB nya nih kalau kalian. Untuk dalamnya kelihatan nggak ya? Terus seperti corong gitu. Gitu guys, ini gue nyalain ya. Tanpa DB killer dan masih idle. Let's go. Nih TCS gue matiin dulu ya. Oke, sudah mati. Nah, ini dia saat idle. Tanpa DB killer.
tinggal gue geber-geber tipis ya. Semoga kedengeran suara jelasnya. Ya, deket. Kurang lebih seperti itu. Langsung kita bawa jalan aja yuk. Oke, ini sudah tersetup ya kamera gue ya. Seperti biasa, ini buat sound dari knalpotnya. Semoga pas ya suaranya. Dan ini untuk melihat RPM-nya dan speed-nya. Buat kalian bisa kira-kira lah. Ternyata suara segini tuh di RPM segini, seperti itu. Langsung aja ya. Kita eksekusi. Kita test ride. Pure sound of Filan MV1 Purple Edition without DB killer. Oke guys, ini udah gue copot ya. Gue pengen ngukur si inletnya nih. Tadi kan berapa mm sih? Kita coba lagi ya. Untuk yang purple harusnya sih sama ya. Harusnya. Ini udah di tengah-tengah. Tengah-tengah ya. Dia di 5,1 atau 51 mm, sama persis sama yang silver, berarti memang speknya sama, cuma beda warna aja. Dan untuk headernya ini harusnya juga sama ya. Kita masukin headernya, ini di tengah-tengah. Sip. Dereng 48 sama juga, 4,8 cm atau 48 mm, mantap. Sama persis. Ini langsung mau kita pasang aja yang silver. Langsung kita pure sound lagi atau check sound lagi yang terpasang DB killernya. Let's go. Oke, ini sudah terpasang ya yang warna silver ya. Cakep juga ternyata dipakai warna silver gini. Cuma silvernya ini beda sama filannya si Nakia ya. Jadi ini silvernya kayak sunblast gitu loh. Jadi dia kayak matte gitu atau Dove. Sebenarnya kalau menurut gue kayak lebih bagus deh. Dan headernya harusnya juga biru. Jadi biar lebih masuk. Kalau ini kalian bisa lihat ya, headernya ungu masuk ke silver kayak aneh banget. Dan yang sana yang baru juga dapetnya headernya ungu juga guys. Jadi memang akan seperti ini kalau dipasang gitu loh. Jadi gue masih milih pakai yang ungu aja. Oke, daripada kelamaan ya, ini kita nyalain ya. Idle untuk Filan MV1 yang pakai DB killer. Seperti biasa, kita matiin dulu TCS-nya. Sudah mati. Kita nyalain motornya. Suaranya tuh kayak lebih adem dan lebih nahan gitu loh. Bisa dengar lah ya. Kurang lebih seperti itu idle-nya ya. Langsung aja kita bawa jalan ya. Let's go, let's go. Idle on. Gerimis guys. Tapi demi kalian, aku eksekusi tetap. Ini sekitar 1.500-an kali ya. Nah ini 2.000 tuh. 2,5. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Tanpa DB killer ya. Oke guys, tes ya. Kita ke depan dulu yang tempat biasa biar agak panjang sedikit treknya ya.
dia malah di atas cepet malah nggak ada suara ya bro. Oke, enjoy. Tuh, di atas 6000 rpm malah kayak lebih rendah gitu loh suaranya. Ada orang bro. Kurang lebih kayak gitu lah suaranya lah. Ini tanpa DB killer ya. Untuk pelan enak banget coy. Ini suaranya ngebas banget ya menurut gua. Terus power juga dapat. Tapi gua nggak bisa ngomong sama knalpot lain karena gua belum pernah nyoba knalpot lain gitu. Itu guys. CVT gue masih full standar juga, jadi kayak bener-bener ngurut tuh dari pelan banget ke kencang gitu. Tadi kalian sudah denger ya idle-nya ya. Langsung aja kita bawa jalan. Aduh lebih adem sih, memang lebih adem. Namanya juga DB killer kan, decibel killer ya, artinya ya memang harus lebih adem gitu. Oke, langsung aja. Oh, gue ngerasanya lebih ngisi ya kalau pakai DB killer ya. Sumpah, asli beda. Sumpah nggak bohong, ini beda coy. Lebih padat ngerasanya kalau pakai DB killer. Asli. Kalau tadi tanpa DB dia kayak bawah itu kayak nahan gitu loh. Ini kayak langsung maju bro. Atau perasaan aja yang nggak tahu juga sih. Cuma ya ramah juga sih. Maksudnya gimana ya? Enak juga suaranya gitu. Apa yang umum itu pakai DB killer aja ya? Umum juga. Nggak ada suaranya guys, bener-bener tidak ada suaranya sama sekali. Sumpah, ini gue geber-geber ya. Kalian bisa lihat RPM-nya 4000 ke 5000, ini udah nggak ada suaranya sama sekali. Sekali. Sumpah tenaganya kayak lebih ngisi, nggak bohong gua. Nggak bohong. Ini cepet banget kecepet 10. Tadi yang tanpa DB tuh kayak lama banget. Banget coy, cepet banget cepetnya. Aduh, jadi kepikiran pakai DB aja. Cuma memang gak keluar sih suaranya. Atau kalau udah upgrade CVT enakan, ya nggak ngerti lah gua lah. Cuma untuk CVT standar kayak gini pakai DB enak banget, nggak bohong. Suaranya jadi kalian pilih mana, pakai DB atau tanpa DB killer. Ini untuk suara ya. Dan untuk looks kalian lebih pilih yang purple edition atau silver edition.
tulis komen di bawah. Oke, tulis komen di bawah sini. Oke, mungkin gitu aja video kali ini ya. Jangan lupa like, comment,